fiúdait féin do a chuid muín féin mar dúir tú a bheith ar státe go mór a bheith ar taobhan organmh chuúna pósterí súsan lá faoiar agus tá mééis sa fósteir agus ba rud mór éis sin dom actually go bhfuil mé ar bailí Amharclann na Mainistreach. So an dráma ná The Whiteheaded Boy le Lennox Robinson, so scríomh é blianta hin 1960 tá sé lonathe sna hochtódaí ach is dráma do chreid éit sé is scéal granmharé faoi chláán, so aon duna bhfuil chláán acu chláán éireannach feici tú féinán nó de antín nó de mám nó de ghráthair. Is scéal cluine atá an agus tá an bucalas óga cinál fáin sé gachrod atá bháid sa saoil agus tá sé cinál curtha pedestal faoi le agus dentar dearmad ar na drathracha agus strifuircha eile mis in na measc. Is socha bhfuil an dráma seo lonathe nuair cinál tiitin gachrod as a chéile, tiitin an cinál mythos atá genta acu faoi Dennis the Whiteheaded Boy as a chéile agus tosín cinál athraithe ag tuairliú. Ach, don chuid is mó is laugh out loud, tá sé just cho granmhar tá an scríbhneoireacht cho glic agus ceapan fiúgur sean dráma ar slí é má hín sé le déitfá gur scríb den ag é roinnt blionntó hin, tá sé fós cinál mar an ggéine na scoil an cinál dynamics sin idir chláán go bhfuil universal ach go hhuiirthe in éireann go feici tú chláán éireannach agus chunasa a bhfuil siad lena chéile. Tá sin sé go luas, so an tríú lá de methebh agus rihann sé go dtí an cúgalás fihead de úil, so an saoir ar fad agus a sé cho granmhar níl sé roiáda tá muid a géirí go tagacht daoine agus go meach an crack acu.